اللهم صل على محمد وآل محمد. Нуца халабе, жакъа къуялъ мадрасаялда хӀалтӀи кьечӀогойин, яги мадрасаялда кьураб нахъе бусунин абун, цӀадабе улеб умматги, гӀодокӀун цо чи чӀезе ккани кӀодо гӀадинан, гьесдаса янгъизавги, гьесдаса хӀалихьатавги чи щив вукӀина. Гъов кколаха цинги муцӀул харжалъе гӀоло хӀалтӀулев вукӀарав чи. Уйищ ал-Имаму ШафигӀиясе харжал рукӀарал, уйищ цогидал имамзабазе харжал рукӀарал, уйищ гъозе хъулухъал рукӀарал. Ал-Имаму ШафигӀиясул хвезегӀан цебе гъуркь лъураб къандалъу бидул цӀун батуланила, къуйнагӀан дарсал цӀалулаани жинца басура абулеб унти букӀун жинда ругъун би чвахулеб. Жакъа гӀадинасе медицина, операцияби гьарулеб дов заманиялъ цебе тӀурабги гьечӀого букӀун. Бале, гъоз кин дин щвезабураб халкъалъухъ. Машгиталда жаниб гьаб хӀубуда сверухъ чигун цияв, доб хӀубуда сверухъ чигун цияв. Нилъее щиб бугеб, мадрасаби разе ккола, цо олигархас гӀарцал иччазе ккола, кьер-кьераб цинги гъуба, цинги кабинетал рукӀизе ккола, тамахал креслаби, холодильникал рукӀизе ккола, гъосие харжал рукӀине ккола, кабинеталъул муцӀидаги хъван букӀизе ккеларищ халкъ кӀудияв начальникин абун, гьеди-гьединал хӀарччул медалабаз руго нилъ гьаб бакӀалде ккезарун ругел, нижер гьаниб махсара абула ХӀажи Зайнабил гъулугъин абун цо къо аскӀов гьечӀеб цо хъулухъ цо чиясе кьун дов кӀуду-хӀуду гьабун, долда нахъасан вихьидал. Гьелъ нилъги рукӀине бегьуларо, цересел къарнуялъул гӀадамал тӀаде рахъизарун рукӀарал анани гӀадамал релъанхъуледухъан. ГӀадамал релъанхъуледухъан. Гьав мунагьал чурав МухӀаммадие гьаб тӀехь бакӀарун абун щиб кьулеб букӀараб? Ал-Имамул Бухариясе щиб кьулеб букӀараб? МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясе щиб кьулеб букӀараб? Жакъа нилъер заманиялъ гӀадун кьабизе кьабун кьекьерал обложкабиги гьарун, исламский токабахъги лъун бизнесги дозул заманиялъ букӀичӀо, гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀиналъ баракат лъуна гьазул хӀалтӀуда, аза-азар миллионал нилъер дуба полкада эхетунги ругел заманиялъ. Нижер гьаб русулъ гӀемерал цӀакъал-цӀакъал тӀухьдул, гъозда гьоркьор цо-цо тӀухьдулги руго, исламский тукадаса русун рачӀарал дибирас, цинги кида балагьаниги цӀалулеб тӀехь батула: «Секс и любовь в исламе, секс и любовь в исламе, секс и любовь в исламе». Дов цогидал тӀухьдул цӀалулев чи дагь гурони рихьуларо, гьаб тӀехь букӀина киназго цоцахъе васият гьабун кьулеб инсуца васасухъе, цинги гӀакълиял хӀикамал хъвараб хвезегӀан цебе кагъат кьулеб киниги ще, нилъер гӀемерисеб шубгьа-хӀарамалъ руцарал рукӀиналъ, цӀину бахун гъуркьехун гуруго тӀадехун чӀаголъи гьечӀел нилъ рукӀиналъ. ХӀакъикъаталда магӀнавияб чӀаголъи тӀадехун букӀула, гъуркьехун букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъуркьехун бугебги тӀасияб чӀаголъиялъ чӀезабула жиндир рамкаялда, тӀасияб чӀаголъи гъосул бугунани. ГьечӀунани лъугьула цинги йихьа-йихьарай юкьизе, юкьа-юкьарай ячизе, бихьа-бихьараб дуниялалъул берцинлъи кунчӀиха тӀалаб гьабизе, далъие гӀоло гьерсалицизе, хӀел хӀедизе, рекъа-рекъарасеб вагӀзаби гьаризе, долъие аятал-хӀадисал хъирщизе, гьеб мехалъ гьев гӀадинан дин бичулев чи тӀокӀал щив вукӀинев цоги чи вукӀуларо.